Mu mugwi wa Real Madrid, Rodrigo Goes ashobora gusohoka akava muri uwo mugwi umwanya n'umwanya, ariko none arerekeza hehe? FC Barcelona, umwe mu bakinyi bayo agiye gusohoka aje muri Portugal ku miliyoni 15 z'amanyaburaya. Uwo mukinyi ninde, kandi kubera iki agiye muri Real Madrid? Kandi Dani Ceballos yoba agiye kwerekeza muri Juventus dotire ku miliyoni 12 z'amanyaburaya. Zifashe gute? Ku rundi ruhande, muri FC Barcelona na ikipe ya Liverpool n'umugwi wa Bayern Munich ndetse na Inter de Milan, ino migwi ikomakomeye y'Iburaya irashaka Umufaransa akinira umugwi wa Chelsea, akaba ari ku gaciro k'imiliyoni 50 z'amanyaburaya. Umukinyi ninde? Nuwuhe mugwi ufise amahirwe menshi yo kumutahukana? Reka ndabaramutse aho muherereye hose, nongeye ndabaha ikaze muri iki kiganiro mugiye gushikirizwa nanje Wilfried Irambona ku kinyamakuru Wifi Sport, aho ngiye kubabwira amakuru y'igura n'igurisha ry'abakinyi yo muri irici rya 2025 agezweho kuri itariki ya 28 ukwezi kw'indwi mwaka wa 2025. Wiyemeze neza ko wamaze gufyonda kuri subscribe canke kuri s'abonner kuri YouTube ya Wifi Sport ndetse no kuri Facebook yayo page, ugire suivre canke follow, wongere kandi ufungura agakengeri kaboneka kuri YouTube kugira ngo ube uwa mbere mu kuronka ibiganiro ngenda ndabashikiriza. Mu kanya tuze nido nido ry'iki kiganiro. Mu mugwi wa Real Madrid biravuga ko Rodrigo ashobora gusohoka umwanya n'umwanya, ariko none umuntu ashobora kwibaza uti: "Rodrigo arasohoka aja hehe?" Naho asa n'uhatirwa ku gusohoka ava muri Real Madrid, ntiharagaragara neza umugwi Rodrigo Goes ashobora kujamwo, akaba azibiwe n'igiciro kinini Real Madrid ishaka kumugurishako. Mu gihe Real Madrid itakimuha umwanya ukwiye wo gukina, ivy'uwo munya Brazil w'imyaka 24 biracarimwo igipfungu. Inyuma yo kudakinishwa bihagije mu higanwa ry'igikombe c'isi c'imigwi ca 2025, Mondial des Clubs 2025, uwo musatirizi asa n'uhatirwa kurondera umugwi wundi yojamwo. Ikibabaje rero ni uko atariko araronka iyaja muri iri gura n'igurisha ry'abakinyi ryo muri iri ci rya 2025. Uti kubera iki? Imigwi yari ishaka kugura Rodrigo Goes mu ntango ubu yarahinduye ivyiyumviro, nk'uko bivugwa n'ikinyamakuru AS Diario co muri Espagne. Nk'akarorero, umugwi wa Liverpool waramaze kugura Florian Wirtz na Hugo Ekitike ku kanoti gafadika. Ku rundi ruhande, Arsenal nayo nyene, umwe mu migwi yari mushaka, yaramaze gusohora imiliyoni zishika 200 z'amanyaburaya mu kuzana abakinyi nka Martin Zubimendi yavuye muri Real Sociedad, Noni Madueke yavuye kwa Chelsea na Victor Gyökeres yavuye mu mugwi wa Benfica. Aho ni mu gihe Bayern Munich nayo nyene mu mugwi wa Muronda nayo yamaze kuba yumvikana n'umukinyi Luis Diaz ndetse n'umugwi wa Liverpool, akaba agiye kwerekeza muno mugwi wa Bayern Munich. Vyumvikana ko ino migwi, imwe mu migwi yashaka Rodrigo Goes, ubona ko ku kibanza ciwe bamaze kuba bazana abandi bakinyi. Uti rero biko birava kuki? Bivanye nuko Real Madrid yamushize ku giciro c'imiliyoni 100 z'amanyaburaya, ico giciro carirukanye iyi migwi kubera ko ari kinini cane. Ivyo vyatumye umugwi wa Tottenham ari wo wonyene uba usigaye ku meza ubonekamwo ubushake bwinshi bwo kuba wo kwiyegereza Rodrigo Goes. Ibi bishikirizwa na kino kinyamakuru Diario AS co muri Espagne, ndetse co kimwe n'ikinyamakuru Sport co muri Espagne nyene. None wowe ku bwawe ubona yuko ari uwuhe mugwi ubona uzoshobora gutanga imiliyoni 100 z'amanyaburaya kugira ngo ugure Rodrigo Goes? Ivyiyumviro vyawe muri commentaire birakenewe. Ku rundi ruhande, FC Barcelona, muri uwo mugwi umwe mu bakinyi bawo ashobora gusohoka akaja muri Portugal ku miliyoni 15 z'amanyaburaya. Nkuko navaje mu ntango, uwo mukinyi mwibaza ko yoba ari inde, kandi kubera iki yoba agiye gusohoka ave muri uno mugwi? Umugwi wa FC Barcelona ukomeza umugambi wo kugabanya imishahara usohora, wo kugabanya akanoti usohora. Ivyo ukaba uriko urabikora mu gusohora bamwe mu bakinyi batariko batanga ivyo uno mugwi basaba. Nk'uko bivugwa n'umumenyeshamakuru Paul Baris akorera ikinyamakuru The Athletic cyo mu Bwongereza, FC Barcelona yamaze kumvikana n'umugwi wa Sporting Braga wo mu gihugu ca Portugal ku kugura Pau Victor. Bumvikanye ko uwo mugwi uzotanga miliyoni 15 z'amanyaburaya, ni ukuvuga miliyoni 12 z'amanyaburaya zo kumugura ni miliyoni 3 z'amanyaburaya z'inyongera, canke nokwita bonus. Barca rero ikaba yiyemeye ako kanoti kuko ibonamwo inyungu. Ibonamwo inyungu gute? Ibona ko hambavu yo kwinjiza ako kanoti, igiye kugabanya umurindi w'imishahara yahora ihemba abakinyi, gutyo akanoti isohora kabe kagabanutse. Umenya Espanye y'imyaka 23 byaramunaniye kuronka ikibanza cyo gukina hagati mu basatirizi nka Robert Lewandowski na Ferran Torres, ubona ko basanzwe baca ku ruhande rumwe rwa nimero 9. Mu nkino 29 yakinishijwe muri FC Barcelona, Pau Victor yinjije ibitsindo bibiri gusa, yongera atanga umupira umwe uvamwo igitsindo. Uwo musaruro ntiwashimishije na gato umumenyereza Hansi Flick, maze bituma ahitamwo kumugururira imiryango yo gusohoka. Bivanye n'ibihe bigoye mu by'ubutunzi umugwi wa FC Barcelona wari umaze igihe ucamwo, bituma ubwirizwa kugurisha bamwe mu bakinyi bawo kugira ngo ugabanye amafaranga usohora, maze wubahirize amategeko ya fair play financier, hama bice binaworohera, binawushobokera kandi kugura abandi bakinyi ushaka kugira ngo wongereze inguvu zabo. Nk'uko ikinyamakuru Sport ci Catalunya kibivuga, imigwi yombi yarahejeje kumvikana, vuba harasozerwa ibiganiro hagati y'umugwi wa Braga n'umukinyi Pau Victor. Ku rundi ruhande, mu mugwi wa Real Madrid biravuga ko Dani Ceballos yoba agiye kuva muno mugwi wa Real Madrid akerekeza muri Juventus de Turin ku miliyoni 12 z'amanyaburaya. Hoho vyifashe gute? Uwo mugwi wa Juventus de Turin uri kurondera ingene wo kwigereza Dani Ceballos, nk'uko bitangazwa n'ikinyamakuru Transfer Feed. Uwo mukinyi wo hagati y'imyaka 28 akinira Real Madrid afise amasezerano yo gushika mu ci rya 2027, ariko naho biri uko ntari mu migambi ya Xabi Alonso muri saison igiye gutangura. Ivyo bishobora gutuma Juventus de Turin imuronka, ikaba ifise n'amahirwe yo kuba yomugura ku giciro ciza, igatwara umukinyi afise uburanga bwiza nka Ceballos ku giciro kigabanije. Uwo mukinyi mpuzamakungu w'umunya Espagne akomoka mu gace ka Utrera ariko aronderwa kandi n'umugwi wa Real Betis, canke tukunze kwita Betis Seville. Abayobozi ba Real Madrid rero bamaze gushira igiciro ciwe ku miliyoni 12 z'amanyaburaya, kikaba gishobora korohereza ibiganiro hagati ya y'uno mugwi wa Real Madrid n'umugwi wa Juventus de Turin vyo kuba bamugurisha muri iri ci, bikaba vyonashoboka. Iyi nkuru tuzogenda tuyibakurikiranira hafi buke buke, mukazogenda mwishikirizwa kuri kino kinyamakuru ca Wifi Sports. Ku rundi ruhande, muri FC Barcelona ndetse n'umugwi wa Liverpool na Bayern Munich hamwe na Inter Milan, ino migwi yose uko ari ine ikomakomeye y'i Buraya irashaka Umufaransa akina umugwi wa Chelsea, The Blues, akaba ari ku gaciro k'imiliyoni 50 z'amanyaburaya. Nari nabibajiye muri intro ya kino kiganiro canke mu ncamake yaco. Uwo mukinyi mwibaza ko yoba ari inde? Ni uwuhe mugwi ufise amahirwe yo kumutahukana, naho afise amasezerano azorangira mu ci rya 2029, hakaba hasigaye imyaka 4 muno mugwi wa Chelsea? Umukinyi mpuzamakungu w'Umufaransa Christopher Nkunku ntagaragara cane mu migambi y'uno mugwi w'i Londres. Muri ico gisagara ca Londres, Nkunku ntivyashoboye ko ashobora kuhagirira ibihe vyiza, bigatuma ataronswa umwanya ukwiye wo gukina. Ivyo bica bituma kandi yisanga nk'aho atari mu migambi y'uwo mugwi, ahubwo akisanga ariko asa nk'umuntu ahatirizwa kuba yosohoka. Imigwi iriko yifuza uno mukinyi ni myinshi cyane, kuko nka Liverpool, Bayern Munich, FC Barcelona na Inter Milan bose bariko bakurikiranira hafi ivyiyo kugira ngo bace bamwegereza hamwe vyogenda neza. Ariko nta mugwi n'umwe muri iyo migwi ushaka gutanga akanoti kangana n'imiliyoni 60 z'amanyaburaya Chelsea yarihora isaba mu ntango zo kumushiba yifuza kuba yakira ibiganiro vy'umugwi woba umwifuza. Ariko nk'uko bivugwa n'ikinyamakuru The Athletic co mu Bwongereza, bivuga ko Chelsea yagabanije akanoti yariko irasaba, ubu ikaba yemera kuganira n'umugwi wose wozana akanoti kangana. No guhera ku miliyoni 50 z'amanyaburaya, nuvuga uja munsi ntibikunda, ariko umugwi wozana miliyoni 50 z'amanyaburaya ushobora kuganira. Mumenya ko Christophe Nkunku yarinjije ibitsindo 18, yongera atanga imipira itanu iva mu bitsindo n'umugwi wa Chelsea mu nkino 62 zose yawukiniye muri no saison iheze ya 2024 2025. Kanagushimire wewe wankurikiranye kuva mu ntango gushika mu mpera y'iki kiganiro. Mwari kumwe nanje Willy Fred na kinyamakuru Wifi Sport kuri Facebook na YouTube. Mukore subscribe, musangize ikiganiro inshuti n'abagenzi, musige ivyumviro byanyu muri commentaire, maze mutubwire ko namwe mubona kwa kino kiganiro, mutubwire igenda rya Rodrigo muryakiriye gute hamwe ryaramuka rigiye mu ngiro, irya Pau Victor ava muri Barca akaja muri Portugal ryo muryakiriye gute, co kimwe na Ceballos agiye kuja muri Juventus de Turin. Hoho hoba hari bwagere ko Nkunku ava mu mugwi wa Chelsea byagoranye hehe? Nimba bagira kurikirana inkino z'uno mugwi wa Chelsea, kari muri commentaire mutubwire. Amanda bakunda cyane, mugiraho muba mubahwe, muruhanirwe mu byanyu no mu banyu. Bye bye, hasta la vista, ciao.